Huriana hinokop ni Tuhata Yesus Kristus,
Marpungudo hita di tikyon, marningot jala makkamolatehon balgani holong ni rohani tuhata tuhita. Narade iba na sumeyahon hosana di hau pinarsilang, lau mamorsan dosata. Marhite pakokopon nai, dibuka iba na do dihita dalan hangoluan. Alani itama ikon pujiota ibana, bongot mahita tu bahal ni jahuba marhite-hite hamuliateon, tae dehoma di didolog adui.
Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon, amen. Nagabi pangoloy do Kristus pa imamate, pola tung mate tarsilang, didia akasorop mi ale hamatean, didia pangagoom mo ale banuatoru, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, O Tuhan Yesus biru-biru ni debata, na mamorsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom marningot ho nagatung disilangi, takas dohuat tu si hami habe bernit ni na tinaommu di dolok Golgata, tuki dohami nuaing marningot dosa nami na makorhon hama matemi, asi maroham, urupi mahami, asa gabe upani halojom muhami. Amin. Tangiho kamu mapatik ni debata, imana tarsurat di Heber bidu 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni haporsiaoni jalan apa ujuk kosa, ima Yesus nama naoton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap naihian, so die tong ihailaon, gabe hudul di siamon ni habang sani debata. Atong rap mangidogogo mahita tu debata mangulahon patikna. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin.
Tatopoti madosata tuadu panidibata martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus natarsilang alani dosa nami. Narodo hami tuado pammo manopoti dosa nami nagodangi. Say asi maroham di hami, o Tuhan Yesus biru-biru ni debata na mamursan dosa nami. Nunga roho makokopami, marasini roha di hami patupahon hanguluan nami. Alay say ulo do pemian di roha nami hosom, late dohot pamalosoni, na mabahen tartait roha nami mangulahon najat balos ni najat, pangisahiyon balos ni pangisahiyon, hape didok hatamdo, asa hutaluhok kami na jahat, marhite-hite ulaw na dinggan, say pasunggulhon matoktong tu roha nami pakokok mi di hami, asa tarapul situ tu roha nami majauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Humokop hita gabi dosa do ibana naso tumanda dosa di bahid debata. Asa gabi hati gora ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion imanatar surat di pesalmen biddu 22 ayat sada tolhas tu ayat onom. Ede sian si David. Ali di bataku, say jauh-jauh doau arian, alay dang mangalusi ho, jalabor ngipe dang jupangau hasonangan. Marhapo satu hodo aka opunami, pos dorohana sida, jadi di palua hodo nasida. Ido sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala no peopsa. Amin.
Tidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak kon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siantod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumau da bernit di pangumuman ni Silatus na matetar pajal lo ibana di hao pinarsilang na tuat tu banuatoru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon ni bata Jahoba amanai pargogo na sotudusani di simay bana pamamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan niala Kristen akan na badia, dohot da sisani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Kor ina Teresia diuduti kor ama agape.
Sunggul-sunggul na parjolo diari sadarion di patupado parpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus dohot marulaon na badia. Masuk pukul 6:10 laos di pukul 10:04 di patupa parpunguan na hohom. Napaduahon ari Minggu 31 Maret 2024 di patupado buah-buah ijuk masuk pukul 4:30 parmingguon dakdanak sikola minggu do nama godang masuk songon nasomal. Ima sunggul-sunggul dihita kor wek pitu diuduti kor wek 12.
Be
Mari dihita los tapasa ma pilihan. Dosa
Dame ni debata na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hata ni Tuhata. Turpuk si pahusor-husor ni rohata. Di pestata sadarion, parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus, imana tersurat di buku Heber, bidu 10, mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 25, Heber 10, ayat 10 sahatu 25 tapai hutihu madibagasa rohat tadi omma pada si pajong-jongok kutunasida duksalpu akka ari ninna Tuhani leonok kuma akka patik kutu bagasan ate-ate nasida jala surat tonok kumai tu rohanasida. Jala nasotu pabei ngotok kudosa nasida. Rodi hajahaton nasida. Anggo duksesa akai dangde masa pelean pardosaon. Atong aliak kadongan adonggo dihita hiras niroha laubongo tu bagasan nabadiyai di bagasan mudari Yesus ay dibuka do dihita dalan na baru jalan na mangolu siya ribe-ribe ima dagingay jala adonggo dihita malim na bolon si gonggong bagas ni debata di baini tadapot tomma marroha na sitong di bagasan hagogok ni haporseaon dung diurasi rohatta unang bedi sol-soli panggora ni rohai hita jala dung diburi dagikta dohot aek na iyas momos matatio pakirimon nata parhatopoti ay haposado na marbagabagahossa masih atoa mahita masih pajujuan tuha holongon dohot tua kaulaon nadenggan unak tatadik ko parpunguat tahian songon nahina somalhon ninadeba tung masih paingotam mahita jalalam imanian alalam jonok di dahamu ari ido sahakna hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di pestata sadarion ima pesta parningotan nari hama mate ni Tuhan Yesus alanido ben na marpungu hita di pestata sadarion rap doho sudehala Kristen nadong dilihat portivion sudedo nuaing roha pikira si malolong hala Kristen tartuju tu sadatiti Yesus targatung dihau pinarsilang godanggo nuai kala Kristen tangis marsak marukil marningot hamamate ni Tuhan Yesus godanggo nuai kala Kristen dohot sadarion tarsilang di Flores
di Pulau Ende, di Filipina, gurang nueng jolma, bamer tersilang na sida, ipak pudor tangan na sida do hopak na sida. Lau merenungkan marningot na hacit na tinaw ni Tuhan Yesus. Toho mahape na nidoknya kapanurirang na parjuloy, na hacit do na tinaw ni Yesus, sa liling ngulu na dihasanganon. Na hacit do na tinaw ni Tuhan Yesus, sa liling ngulu na di Portibion. Hola di sisorak pe Jesus, sa lilik pangulaw ni Jesus, jala di ujung nga, ikomate iba na di hao pinorsilang. Hamuna kadonga saha porsiaon, ganuk tao do say pata patupa songono parningotan ari hamamati ni Tuhan Yesus. Ima patuduhon, tutu si tutu do mate tuhatay. Dak songon nanidok ni aliran gnostik, dak toho mate Yesusi. Holan na tarhinos doninna. Tarhinos lapatan na pingsan satokin. Daksongon na nidok ni sadagama. Dak toho mate Jesusi. Alay sa halak sisian na do na mate ninna. Daksongon na nidok ni halak na madok. Hola ditakku Jesus di porla Getsemane. Siya nido ibanay na manaik tuban magijang. Alani parningotanon na yung madok tuhita. Toho tutu si tonggo mate Jesus di hau pinorsilang dak kolak katahata ni namaloy tutu parningotan nama guaryo dihita dang na sonari be mate Jesus jalanu nga di tonga-tonga tanuang Jesus nata pestahoni suku-sukun ay molo naung liling go hape namasay buasa say pestahonot ta parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus ikotori singotota belgani holong ngay tuhita ala ni dosa ni hita jolma do ben namate ibana danga dong diulay ibana hajahaton danga dong dosa diulay ibana alay hita do namar dosa hita jolma hiya do na ikomate di hau pinorsilang alay alanya si do tolong rohani Tuhani rade ibana manggati hok kita rade ibana gabe sikat tamate di hau pinorsilang ala holong ala ni porludo sa ingotota belga ni holong itu hani humokopita mamorsat akadusat tutu pesta do guaryo dihita lapatan ne komarlas ni roha hita suku-sukun buasa marlas ni roha hita hapi godan we kala Kristen marsak buasa marlas ni roha hita hape Tuhan Yesus nueng mate di hau pinorsila si tonggoy ko las rohata buasa las rohata ala ulo Jesus manggati hita makokopita mane sadusata mamorsakita di hau na pinorsilangi ala ni kolas do rohata holongi Jesus do hape napati di dolo Golgatai ala ni masih haholongan manahit nakita hamuna kadonga saha porsiaon molo tapay hutihuk ganup taon asing go jamita tasonari anggo somalahian setiap parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus say siya buke pangelium nau patido turpuk lapatan na manaringoti taringot tudulu Golgata dohot hamamate ni Tuhan Yesus alayang go turpuk ta sadarion siya buku heber nanidohan diarahot turpuhodo hita dak pola be naing mamereng mudar nausay hita dak pola be mamereng Jesus nagatungi hita alay marhite turpuhod diarahok kita naing melihat jauh ke masa depan aha mapakorhon ni hamamati ni Tuhani tuhita jolmak kana porsia hamuna kadongan surat Heberoma satu-satunya surat di Alkitab naso apalatakas do peise panurakna jadi sahatu sonaria kamanginang dangang gope nama boto ise manurat buku Heberon jala hola buku Heberon ma sada buku di Bibeltei dang binoto sahatu sonari ise panurakna alai ditujuhonon najolo tu halak Yahudi naung gabe halak Kristen tongon na sida nueng marukil tongon na sida nueng mangado piarsak parukilon tarlobi siya kalak Yahudi jadi kamanginang
tongom manasida mga pitolo masalah bolo di turpuk taon. Parjolo sahali siya pamareta Romawi. Jadi do penasida Rusia agama Yahudi gabi halak Kristen. Alay pitor mga piarsak paru kilo nasida. Parjolo sahali siya pamareta Romawi. Dang lomoro hani pamareta Romawi jongjong ha Kristeno di Portivion. Alani marusaha do pamareta Romawi mangalili manakku pamateho mabunu nasa halak Yahudi nasa jolma na masuk gabi halak Kristen. Na padua ho masalah tantangan nani ado panasida sian halak Yahudi. Dang lomoro hani halak Yahudi adok kalak Yahudi masuk gabi halak Kristen. Alani songo kejami pamareta Romawi songo nido nak kejami halak Yahudi manunu mangalele manakup nasa halak Yahudi na masuk gabi halak Kristen. Jalan apa toluhon ima siap parpoda haliduon. Ido pe mulai tubu. Ido pe hadi bege nasida hatani debata. Dan apala marumur rope haporseon nasida. Alai sai fitro parpoda haliduon. Papeol-peol hokka porseon nasida. Na toluon masalah tantangan na niadopan ni huria na parjuli. Jala ala ni masalah tantanganon pola do adok siar ruas ni huriei nagabe madele nagabe meoleol ha porsionna adong na naik mula musaitu agama na parjulu adong na naik pidagama adong na madok asa alom musido hotak kanasing di situasi na songoni mahuria na parjului di tongos panurat buku Heberon hatao suraton tunasida doho tujuan patogu hokka porsiom nasida. Hamuna kadongan lao papos so patogu rohani huria na parjului. Di patorak panurat Heber taringot tu hadirion ni Tuhan Yesus. Molo takas na kita pay huti utak kamangin ak turpuk taon adok tolu hadirion ni Yesus na pinatorang ni panurat Heber tu huria na parjului. Na parjolo sahali didok Yesus dodalan lau bongot tubagas ni debata. Yesus dodalan lau bongot tubagas ni debata. Na salelengon maolo halak Kristen na parjului masuk tubagas joro ni debata. Sai di sosak kalak Yahudi do nasida. Madok holam marhite na mangulaho patik go boy halak bongot tubagas joro ni debata. Ikon holam mangulaho patik go boy pajupan jolma doho debata. Jalan asalelengon go biar huriana parjoloi masuk tubagas joro ni debata. Ala disadari nasida ditada nasida gok dosa ngolu nasida. Ala nima di patorak panurat Heber Yesus dodalan lau bongot tubagas ni debata. Yesus namate di haupinor silangido dalan bongot tubagas ni debata. Yesus namate di haupinor silangido dalan boy pajup pang doho debata. Hamuna kadongan adong godala dihita bongot pajup pang doho debata. Ima marhiti Tuhan Yesus. Alanido dak pola dak riko besongon na parjoloi ikko buano peleasi tiutungon ikko buano mudarna asaboiba sahat tubagas joroni debata. Alainu ngadong dalan na baru ima marhiti-hiti hamamate ni Yesus. Yesus do dalan bongot tubagas ni Jehovah. Na paduahon Yesus do malim na bolon dibagas ni debata. Molo na sa lilingon ulaw ni malim dibagas joro ni debata. Ima songo perantara, ima songo jembatan, ima songo penghubung ni jolma tu debata. Manang nanaing martangiak pe jolma, manang nanaik pasahatok kamuliateo pe jolma. Iko melalui malim asabui sahatu debata. Alain waeng Yesus namate di haupinor silangi ido malim na bolon padum hojol madoh debata. Ditiki na parjoloi sega do hubungan ni jol madoh debata alani dosa. Alani marhite hamamate ni Tuhan Yesus.
Yesus ma perantara padu muho jolma doho debata. Ido asa didok Tuhan Yesus audo dalani. Dangarong nasahat tu amai ia so marhiti au. Na patoluhon Yesus do manguras ulaon. Yesus do manguras jolma hita jolma marhiti mudarna nausedi Golgata. Na sa lilingon ulaon ni malim ima manguras akka ula-ula na badia di bagas joro ni debata. Manguras akka jolma na pasahatok kamuliateon marhite mudar ribiru-biru na nipelehon na sida. Alayang gonwaeng Tuhan Yesus do manguras roha doho pikiran ni jolma marhite todina. Molo na niuras niya kamalim na salilingon hola ruhu parduro do. Alay nuaeng nunga ditobus nunga dipayas Tuhan hita marhite hamamatena siya sudiragam niya kadusata. Ima balgani holong itu hata tu hita dinamate Jesus di hau pinor silang. Alani di pangido Roma hita madapot tonibana. Diajak kita asaro hita madapot tuhatai. Roma hita madapot tonibana di bagas joro nang madapot tonibana manang di dia ibana maringana. Tabai matuhani na gabe sulu-sulu ningoluta. Tabai maibana gabe senjata ningut. Napaduahon tatio mamomos pakiri motai. Ho mahita marhapor siyaon. Unang be meoleol hita. Unang be ragu-ragu hita mangihuton ibana. Alay sahali hita halak Kristen. Torus mahita gabi halak Kristen. Unang be meoleol hita. Songo na kahuria-huria na parjoloy. Alani godang masalah tantangan. Gabi pidagama. Gabi mula na sida tu agama na parjolo. Alay na nang dohonon na. Ho mahita. Sahali hita mangihuto tuhata torus mahita gabesi huto tuhata dak tikina benuaik pidda agama kamang dak pikina benuaeng meoleol haporsiota sahali hita halak Kristen torus mahita halak Kristen mauliate mahalak Kristen kita out sugari parugamo ihita dak tertaoni lima hali sadari kolao tugari janasida ningo majwate holan neng mangan ibek ko jololao holan isi hicat iba jololao neng modo ibek ko jololao gari holak sehali seminggu hita tu gereja ipe sajom ngagurang dongan na hiapiamun bapak lagi ma tulu halihian 3 hali teh 5 hali sadari tak tartauni ido sahurok sehali hita halak Kristen terus mahita halak Kristen dak tikina beno ya pidagama na mahami amula mahami tu agama na parjulu sahalihi tahalak Kristen terus mahita halak Kristen ido asadido ditutpuk taon momos matatio pakiri motai hapor syautai ho mahita rodi saliling-liling na patoluhon masyatoan masih pajujuan mahita mangulahon holongi marluba mahita mabaik kolong tuakadongata masih haholongan mahita ala memang holong ido rahut pasadahu kita hasadaw nido nang gugota lau mangadopi akan amasa di portibion hamuna kadongan ano jam 10:04 jam 2 siang patu pauni huriat tado ulaun nahohom parcuma do sude pertanyaan na taula na salilingo doho parminggu manogoton molodak sahati tatu ulaun nahohom alanira mahitan non pai hutihut na hatcik natinaw ni Jesus jam 2 di tonga-tonga ni huriat tahun mati ibana di hau pinor silang amen martang yang mahita ali Tuhan debata manami na marhabangsa di Banwagijang mauliate Tuhan di pakulingi ho kami marhite hatam na pinasaha ni panurat Heber tu huria na parjoloi na tongom mangado piarsak parukilon jalaido tu hakura jumihami nakatap tu hami huriam namarpungu hamin waeng manogoton marningot ari hamamatemi asi marohap Tuhan uhir hot tu rohanami nahatcik natinaum humokopami asa takas sutadahami takas widahami Tuhan balgani holong mi makokopami asi marohap tu akatik kinanaeng ro
Dongani ramoti mahami Tuhan dia kapardalanan ninggolunani. Padau hami Tuhan siana kaulaun namaralo tulomoni roham. Asanggia merhitei Tuhan huha holongi hami ho namate humokopami jolma pardusaon. Nang dibaga satikyope Tuhan na naik patupaon ni huriam ma ulaun nabadia di tonga-tonga ni huriam. Pasada rohado pikiran nami asarap sadahani riyahami Tuhan madohoti ulaun nabadiyai jalo ma Tuhan helek pangiduan namion marhite-hite warnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dina marede hita bukuede walu puluonom laos tapasaha mapelean na paduahon marede mahita. Sorry.
Rimma hita jong Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan sa luhut, silele na denga dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masya na nilihomitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di julum, pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasa kami peleanon pati bulhok karajaum, dito nga tongan huriam dohot di Portivion. Buhay maruhanami marhiti-hiti tordim. Asalam kadahami godang silaw-lew mitu hami. Asalam gilgirhami madok mauliake tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nunga patarhui dahami holongi roham na godangi. Gumodang goy siya kolongi rohani amama. Doho tinaina di anak konna. Tung naso tartibang gogodang goho argani. Sileo-leo mu dihami. Ayanak mu nasasaday di suruho gabi jolma. Manao pardangolan. Ica-hica doho pasta-pastap. Gabi tarpaja libana. Jala tuhamati aku mokopami. Mauliate maruhanami, ala nauksesa utangami, jala malua hami siya dosa, siya kamatean, dohot siyang gonggoman ni sibulis, ala ni pujon nami magwarmu na badiyay, ala naung dipatupanakmu, pardomuan, pardenganan nami, tuho, ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata, naung mamorsa dosa nami, dohot dosa ni hajol maun, mauliate maruhanami tuho, jala pujon nami maho rodi saliling-lilinga sai tata mahuriam na hinokokmu jala na pinapungu-pungumi sai paho madihami hasani dosa doho dame na pinatupami sai paiyas jala parbadiai mahami asa tarbuak kohami tuban wagijang pasaor hokami tuakka na badiai sai bunu jala persilakom majol manaburuhi dohot sakap-sakap naroa na dibagasak kami, asa unang marlidak kami, madapoton ama na di Banua Gijangi, hupasahat kami madiri nami tuho, jala huliak kami rohanami, bain inganamu, ala naung dihokop pohami, diho mahami, jala ho madihami, sayunang loas sami sirak siyako, dongani mahami, jala saur mahotuhami, say patogu mahaporsyon nami tuho, asa hot lakanami rodi ujung ni hamatean say ramoti makaruasmu nama marita kolong iroham doho dalan nauk pinatupami atong manang mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami doho raja nami saya si maroham ingok mahami dihasangapomi jalabuak kami tuhasonangan na nilabung ni debata ama amen alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say ro maharajawmu, say sauk malomoni roham di Banua Tonga osongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadariok kanguluas siapari, sesa madusa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togihotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay ho
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madame na tutod di munabi. Amin. Di hamua manami nanami langsung go udutata marulau nabadia 5 menit lau membenahi tempaton kuliah kami tiki 5 menit kita istirahat langsung udutata unak pola keluar hita kamanginang unak pola keluar hita hola 5 menit mahita istirahat mau lihat mak apanya? Anggurnya di sini. Ya, tapi yang lainnya sebagian. Katanya jangan tidak berhamur. Hamuna manami na nami rikot pabotohoron nami sian huria akan natalub na marulon na wadia ima akaruas naong makatidakon hapor siyaon na dohot na sohona uhum huria dope di bahani masyatu sama hita ubar aturan ni huriata rikodo pabotohon nami tu hita horas madi hita
dihamu ama nami nuaik saha mahita tu acara ulaun nabadia sadama rohata lasma rohata madohoti ulaun nabadia na naik patu paon ni huriat tadi bagasat tikion tuaka ianakon nami na somakatidako kaporsiaon na dope unang ma dohot tujolo jala tuaka dongan nami na tongod di bagasan hona ruhut parmahanyon ni huria unang majodohot na sida alani sadama rohata madohoti ulaun nabadia na naik patu paon ni huriata marede mahita Yesus namamursan dosa diperdirian menguluh amin. Yesus namamursan dosa diperdirian Yesus namamursan dosa diperdirian serba sona amin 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 amin. Dami ni debata na sumuruk siya saluhu roha. Ima mga ramoti ate-ate muna dohot roha muna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amen martang yang mahita. Ali tuha debata para si roha na sumurung. Ama namin na dibanwa gijang. Asiroham. Topo mahami na pungudison. Adoraku pangakamya no parpadanan na badiyay. Leo mato di perbadia tugano pami. Asa ditubuho kaporsyaw na mangolu di hami. Asa posituturuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami pargogoy mahami maswada ho diri nami asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuho kaporsyaon na mangului say taiti marohan nami asa lamalungu kami tu banua gijang asa say masihol kami pay may mahok karoro ni Tuhan Yesus Tuhan nami amen. Hita ka na pinarhamaol ni debata, ita sakat nuang mangato parpadanan na badiyay. Di ba ini tatibani majumulo manang nataw hita marulaw na badiya. Asa unak ko nauhum manangi sesiak kitaon. Ay holan naudu roha, jala naman ol soli rohana. Ala ni pabainan na nasoture, jala naman opoti dosana, jala na porsea di hasan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangatop parpadanan na badiyay. Alayakan na dohok marulaw na badiya. Unang bediyo loy sibulis. Unang bedida dati mardosa. Tuk padaw hamu marohamu na siyani. Tunggo tapok kamu mahosom. Dohok late ni roha. Alay paingot-ingot tamu matuhan Yesus Kristus. Naung mate jala mula mangolu humokopamu. Asa tau hamu mangatop parpadanan na badiyay. Di ba ini tatakasi majolo rohat tadi jala alusihamu mana husukutono tuhamu rimma hita jongjong di parhatutu rohabo halak pardosa hosiak katutubum doho talani pangalaw sim di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma ulu namarsak goroham alani dosami jala di pangidohon naeng malua hon waik siad dosam molo songoni roham dokma ulu di parhatutu rohabo naung ro Tuhan Yesus tutano panguluho pardosa ibana naung mate doho mula manguluhu mokopo mamor sajala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma ulu ulu doho manggotapos siar roham late ni roha doho toso miroha aku mi
ulo do homardengga do tala na mangarsahi ho, jala na ulo do homane sadusa ni dongamu, songon na pinangido ni roham, sesao ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, do ma ulo. Atong tapaudu be marohata, jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu matangyangot di bagasar rohamu nabi martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang kohami. Ay jojo tulaw si hami patimu. Tamado honau hummu hami nuang dohot sugut. Molo balas sonomu tuhami hobar tupabahenan nami. Alayala ni godang yasi dohot tolong iroham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokopami. Alani uban na huppami mangido tuho. Asi maroham dihami, sai jalo mahami, sai sesa masudi dosanami, jala liau to di perbadia tuhami, asa margogo hami mangalon asa dosa, doho mangulahon na hobartulomoni roham, saliling di tanod do pehami. Amin. Atong hamu akan namanopo ti dosa muna, jala na mauas dia sini rohani debata, sai saha matuhamu na hinaporsya muna, mangasahok kata ni Tuhan Yesus dohudok Tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhu dosamuna marhite-hite goarni debata ama dohot anak dohot todi parbadia. Amin. Alia manamina di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajaumu sai sauk malomoni roham di Banua Tongaos songona di Banua Gijang leo matuhami sadaro kangoluas siapari sesa madosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhani, una kami togyo tu pangucunan, palua mahamisian pangago, ay honap na rajaon, do taugon, rodi hasang apos saliling ililinga. Amen, hudul mahamu marede mahita. Jesus nasceu, Ihana pinasila, roham tutunan, nang tujuh tarsila, marunang usami. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus lao padirihop parpadanan nabadiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosagu-sagu borngin na ujutarjehe ibana. Didok mamauliate. Dungi di ponggoli ma di palea matua kasyana. Huhu ma didok. Jalo hamu ma jalapama ma. Dagi tujen na tuhamati aku mo kopamu. Baik kamu masongoni baik parningotamu na diau. Jada duksun na sida mangat dibuat mapanginumani. Didok mamauliate. Dungi didok matunasida. Jalo hamu ma sude hamu manginum siani. Ia panginuman pada na baru mau marhite-hite mudarhu. Nani sehok kumokopamu. Baik kasani dosa. Sai baik kamu masongoni. Baik parningotamu na diau. Atong Roma hamu nungarade sude ida jala dai hamu madengkan bahasa ni debata Roma hita sasa puluh halak tujolo marede mahita.
Antara tengah sana
Silos
Luhut ibadah sobat sadi Menunggu tulung Sainai amangan perpadanan Di Yesus Kristus Tuhan Na pada
Arede mahita laos jongjong mahita salupna. Yesus Puji matu hade batale todiku jalana sarohaku di bagasa mamuji guarana badiai. Puji matu hade batale todiku jalaunak tu kalupa hodengkan ibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalu makasahi musudena. Ibana palua hokosap siak kamagoan. Jala dilihat tu hodengga basa do hotasi ni roha. Para siroha jala pardengkat basa do tu hade bata. Labat rimas jala para siroha gudang. Dang di bait tu tanah hobar tu dosata. Jala dang di balosot tu hitana hobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu anak konna do. Asini rohani tu hadebata dia kana maka dia ribana. Nunga takas di patudu hodebata holongi rohana itu hita. Dinamate Kristus sumokopita. Uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaik siar rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhoni mudarai di baini sai pujioni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nyoro di saliling-ililingnya amin di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur ho madamena tutod di munabi. Amin. Amin. Dihamu amanami nanami ala daktar baik kita masih jalangan ala ni waktu rak jongjong mahita tatiok matangan di dokat tak kiri kanan. Rak mahita madokoras dulu hali. Oras. Horas. Kau lihat mak.